Nos a constata cu oposicion a trece hopi dilanti locual ta cierto recortenan of intencion di recorte den e area social, specificamente FCCA. Pa papia tocante di vivienda social, mi kier a cuminsa na menciona cu FCCA ta un instancia unda cu hende cu ban pone un salario mas abou of menos recurso por aplica na un cas social, anto gobierno ta subsidia parti di e huur aki na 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 e comunidad. Locual cu gobierno ta haci ta ofrece terenonan na FCCA, nos por tambe encarga nos mes di locual ta infrastructura rond di e terenonan aki, pero locual cu nos no ta haci, cu a wordo treci dilanti, locual cu gobierno no ta haci ta fia placa na FCCA. Den e motie entrega pa fraccion di mep dia di e presupuesto, den punto number 4 nos por mira, y mi lo lesa esaki pa despues mi no tende cu no ta asina. Punto number 4 ta bisa: "FCCA momenteel 1800 woningen onder exploitatie heeft en 2000 hypotheken heeft verstrekt. Maar al geruime tijd", kinan mi ke accentua e punto aki, "al geruime tijd niet over voldoende middelen beschikt om nieuwe socialen te bouwen." Kinan e ta bisa cu e no ta, FCCA no ta disponi di suficiente middelen, dus suficiente fondo den e caso aki, pa construi casnan social nobo. No ta ami ta bisa. Esaki ta un motie entrega pa fractie di MEP, unda cu nan mes ta bisa nos cu viviendanan social nobo no a wordo construi den ultimo añanan. Unda nan mes ta bisa nos cu FCCA no por a yega na fondonan pa construi esaki. Mi pregunta ta kico tabata imponi cu FCCA por a yega na fiansanan local of internacional. Esaki ta preguntanan cu nos lo trece dilanti pa e minister encarga una bes cu esaki keda cla. Pero mi tin un bon noticia pa pueblo di Aruba. Mescos cu tin problemanan den nos comunidad, nos tin solucionnan pa esaki tambe. Den nos plan di gobernacion, por mira aki nana, no solamente tin pensa di trata di subi, locual ta e huursubsidie na e FC, na e zonan cu ta huur for di FCCA, pero tambe baha e presion cu FCCA awor aki tin door di introduci locual ta un huurtoeslag. Unda cu hendenan cu ban bisa, bo nos ta pone den un scenario, si abo ta un persona di un salario minimo y bo ta huur for di FCCA, gobierno ta yuda bo subsidia bo huur. Pero si bo ta un persona cu ta gana e mesun cantidad di salario aki y bo no ta huur for di un cas social, bo no ta haya e huursubsidie. Anos kier kita e, locual ta e, nos ta mira como discriminacion ey, y introduci un huurtoeslag unda cu tur hende cu ta yega na remarke por haya un ayudo financiero cu nan huur. Nos lo manda na e minister concerni tambe preguntanan over di con nos ta bay cuminsa na introduccion di huurtoeslag y con e dialogonan tocante e huursubsidie ta bay anda.